Саха сирин сайыннарыы былааһы таһынан уопсастыбаны кытыннарыынан хааччыллыахтаах биһиэхэ атын хайысха суох. Бу туһунан Ил Дархан Егор Борисов бүгүн Россиятааҕы норуот фронун регионнааҕы салаатын кытта көрсүһүүгэ тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Манна көрсүһүү кыттыылаахтар ийэ хапытаалын аргыны утары сокуон, хаарбах дьиэлэр, баайдаах сирдэри баһылааһын итиэннэ үөрэхтээһин туһунан кэккэ ыйытыыны биэрдилэр. Чуолаан республика оскуолаларыгар политехническай кылаастары аһар туһунан этиини көтөхтүлэр. Көрсүһүү түмүгэр Егор Борисов норуот фронун чилиэннэрин киин куоратынан эрэ муҥурдаммакка, бүтүн республиканы хабан үлэлииргэ ыҥырда. Уус Алдан улууһугар ааспыт сылларга үүт туттарыытыгар улахан харгыстар тахсаннар быйылгыттан ыла саҥалыы дьаһанан үлэ-хамнас ыытыллар. Салгыы биһиги улуустаа устар бөлөхпүт. Улууска үүтү тутуу, астааһын-үөллээһин боппуруоһа сытыытык турбута ыраатта. Үүтү соҕотуопкалааһынан дьарыктанан кэлбит Уус Алдан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива былааннаах үлэни ыыппатаҕын, иэстэрин бириэмэтигэр төлөөбөтөҕүн түмүгэр күн бүгүн үлэлиир кыаҕа суох олорор. Уонунан сылларга кэлбит кыһалҕа түмүгэ кэлэн олоробут. Олох чопчу эттэххинэ, 12-13 сыллардаах үүт төлөбүрүгэр урукку СХПК Уус Алдан салалтата итэллээбэккэ дьонугар үүтүн хаачыстыбатын ыыппакка хүббэһэттэ мөлүйүөн иэс сылдьар этэ. Күн бүгүҥҥэ диэри ол сылдьар. Онон инникитин хайдах дьаһанан олорууга элбэх кэпсэтии, санаа тастаһыытын түмүгүнэн үүт туттарааччыга быһа ыытарга быһаарыы ылыннылар. Бу үппэ хачта бу сүүрбэ чыһылаа кэлбитэ. Онон биһиги конкурсун оҥорон олоробут, отборун мэҕэ дьаһал тахсыбыта. Билигин бу хаһаайыстыбаларынан биһиги заготовителлэргэ ыыппаппыт прямой именно прямой туттарбыт дьоҥҥо бэйэлэри ыыталыыбыт. Ааспыт сылларга Суотту Дүпсүн нэһилиэктэригэр оҥорон таһаарар производственнай кооперативтар үлэлээн олорбут буоллахтарына, Быйыл конкурс түмүгүнэн Лөгөй нэһилиэгэр Партизан Заболоцкай аатынан производственнай кооператив, итиэннэ улуус киинигэр Мүрү ас диэн оҥорон таһаарар муниципальнай унитарнай тэрилтэ саҥа тэриллэн үлэлэрин саҕалаатылар. Биһиэнэ главным образом муниципальнай тэрилтэ, онон уже улуус өттүттэн хонтуруола күүстээх, улуус өттүттэн өйөбүл да күүстээх буолар. Улей онтон урукку курдук урукку форма собственности баарын курдук буолбакка уже целенаправленно нэһилиэк хаччылаах буоларыгар, үүттэн дохуот ыларын туһугар үлэлиэхтээхпит. Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх хаһаайыстыба үүт туттарыытыгар дуогабардаста. Онон улуус үрдүнэн 3800 тонна үүт былаана туоларыгар эрэллээхтэр. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Өйдүүбүт, киэн туттабыт, махтанабыт итинник ааттаах улахан быыстапканы Национальнай библиотека үлэһиттэрэ тэрийдилэр. Манна уоттаах сири кэминээҕи историяны сэһэргиир үгүс матырыйаал уурулунна. Быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова эмиэ сырытта. Сэрии уоттаах сылларыгар тахсыбыт хаһыаттар, кинигэлэр, бойобуой мэтээллэр, бэл диэтэр, кыргыһыы толоонуттан буорах сыттаах суруктар. Национальнай библиотекаҕа арыллыбыт быыстапкаҕа барыта 500-тэн тахса матырыйаал түмүлүннэ. Ол иһигэр ахтылҕаннаах төрөөбүт дойдуларыгар төлөннөөх эҕэрдэлээх саллаат суруктарын сылдьыбыт эрэ долгуйа көрдө. Урукку суруктар барыта ааҕыллар буоллахтара, ол иһин били ханна сэриилэһэ сылдьаллар диэн суруйбат. Просто бэйэлэрин настроениеларын, дьоннорун хайдах ахталларын, ким ким тугу гына сылдьарын ыйыталаһаллар эбит. Өстөөх талабырдьыта букатыннаахтык урусхалланна. 1945 сыл ыам ыйын 9 күннээҕи хаһыат бастакы балаһалара итинник ис хоһоонноох тылларынан саҕаланаллар. Онтон ол Улуу Кыайыы туһугар 62 тыһыынча саха саллаата хорсуннук киирсибитэ. Ольга Семеновна абаҕата Василий Мордовской уонна убайын быраата Михаил Попов маҥнайгы хомуурга ыҥырыллыбыттара. Кинилэр бойобуой мэтээллэрэ, орденнара быыстапкаҕа уурулунна. Оҕолоро, сиэннэрэ бары кинилэри олохторун салгыыллар уонна кэнчээри ыччаттара буолалларын быһыытынан кинилэри өйдүү-саныы сылдьыахтаахтар. Здравствуй, дорогой дедушка. Вот прошло уже почти 5 лет, как тебя не стало. Саллаат эһэлэригэр суруктарын оҕолор олус долгуйа ааҕаллар. Республикатааҕы конкурска барыта сүүстэн тахса суругу ыыппыттара. Саргылаана Слепцова кыыһынаан Миланалыын Хос эһэлэригэр Петр Павловка сылаас тылларын сурук нөҥүө тиэрдэллэр. Кини Калининскайдааҕы фроҥҥа хорсуннук сэриилэспитэ. 29 сиэннээх, 24 хос сиэннээх, сэрииттэн бааһынан билигин көрбөт, кыайан, но кыайыы күнүн кэтэһэ аҕай сылдьабыт. Өйдүүбүт, махтанабыт уонна киэн туттабыт диэн быыстапканы тэрийиигэ Библиотека үлэһиттэригэр Ярославскай ааттан музей коллектива эмиэ күүс-көмө буолла. Онон Улуу Кыайыы сүҥкэн суолтатын ыччакка тиэрдиигэ быыстапка элбэҕи биэрэн, ыам ыйын 15 күнүгэр диэри тардыллыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу күннэргэ Нам улууһун киинигэр Улуу Кыайыы 70 сылыгар Саха фильм устубут «Государственные дети» саҥа уус-уран киинэ сүрэхтэниитэ буолла. Миэстэтигэр улуус олохтоохторо сонун тэрээһин кэмигэр киинэни устубут үлэ бөлөҕүн артыыстарын кытары көрсүстүлэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Александр Колмогоров. БДД инспиэктэрдэрэ анал бэрэбиэркэ иитинэн кимиэхэ эрэ боротокуол толордулар, оттон суол быраабылатын тутуспут суоппардарга «Государственные дети» саҥа уус-уран киинэ премьератыгар босхо киирии билиэти туттардылар. Премьера буолар киинэ «Государственные дети» киинэ билиэтин суол быраабыл. Киинэ премьератыгар үгүс көрөөччү тоҕуоруһа муһунна. Хартыына дьон дьүүлүгэр тахсыан иннинэ устар бөлөх үлэ хаамыытын туһунан сырдаттылар. Бэлиэтээтэххэ, киинэ кылгас түөрт ый иһигэр оҥоһуллан таҕыста. Бастакы съемкалар тохсунньу томороон тымныыларыгар саҕаламмыттара. Маныаха киинэҕэ 9 саастаах Оля оруолун толорбут Вика Курлова күчүмэҕэйдэр бааллара диэн ахтан ааһар. Ну, сложности были, когда холод был, когда мы снимались до утра. Ну, много сложностей было. Ну, роль, когда я попадаю, я приезжаю с мамой из Урала в Якутск, и моя мама заболевает, и меня отправляют в детский дом. Улуу Кыайыы 70 сылыгар туһаламмыт киинэни оҥорор санаа Намнааҕы кыраайы үөрэтэр музей үлэһиттэригэр үөскээбитэ. Итиэннэ Нам улууһун быһаччы өйөөһүнүнэн Саха фильмы кытары дуогабар түһэрсиллибитэ. Борис Васильев диэн биһиэхэ хамаата олохтоох сценарист киһи баар этэ. Кини сценарийын уонна бу Саха фильмы кытта бииргэ бу сценарийы холбоон биир биир санааны ылсаммыт бу холбоон бу киинэни оҥордубут, сценарийын бары көмөлөөн суруйбуппут. Уус-уран киинэҕэ иккис Аҕа дойду сэриитин кэмигэр оҕолор ыарахан дьылҕаларын туһунан сиһилии кэпсэнэр. Устуу үлэтэ быһа холоон Нам улууһун Басыгы Хомустаах, Модут Бөтүҥ нэһилиэктэригэр оҥоһуллубут. Даҕатан эттэххэ, сотору кэминэн норуот күүһүнэн күн сирин көрбүт киинэ Дьокуускай куорат киэҥ экраннарыгар көстүөҕэ. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.